Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тытӑмӗнче ӗҫлекенсемшӗн кашни минут, ҫеккунт ылтӑнпа тан. Кунсерен тӗрлӗ ҫынпа тӗл пулмалла, тӗрлӗ ҫӗре тухса ҫӳремелле, сыватмӑша кайма вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Тухтӑрсен мобильлӗ ушкӑнӗсем кӑшӑллӑ вирусран сыхлӑх шӗвекӗ яма тӗрлӗ предприятие тухса ҫӳреҫҫӗ. Паян Шупашкар хулин иккӗмӗш больницин бригади Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче пулчӗ. Виктор Дмитриев Чӑваш наци радиовӗнче нумай ҫул ӗҫлет, тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлесе пырать. Студине час-часах хӑнасем килсе ҫӳреҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус никамшӑн та хӑрушлӑх ан кӑлартӑр тесе вӑл тухтӑрсем Чӑваш Ен наци телерадиокомпани килсенех вакцина тутаракансенчен пӗрремӗш пулчӗ. Маларах эпӗ ПЦР-тест тутарттарнӑччӗ. Ун чухне манне палӑртнӑччӗ, манӑн коронавируспа кӗрешмелли антителасем ҫуккӑ тесе. Халӗ вара паян эпӗ кӑмӑлпах вакцинаци тутарттарас терӗм. Пирӗн ӗҫ те ӗнтӗ вӑл ҫынсемпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн пата тӑтӑшах ҫынсем килсе ҫӳреҫҫӗ, хамӑр та тухсах ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа эпир сывӑ пулни вӑл пирӗншӗн кӑна мар ӗнтӗ, пирӗн йӗри-тавра ҫынсем те сывӑ, сывӑ пулаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Прививка тунӑ хыҫҫӑн хама лайӑхах туятӑп, ӗҫлетпӗр. Кун каҫипе ӗҫлесех пӗтересшӗн-ха. Ҫавӑнпа та питӗ веҫех лайӑх пуласса шанатӑп. Чи кирли вара ниҫта та тухмасӑрах, больницӑна каймасӑрах хамӑран вӑхӑта мӗнле каламалла упраса тенӗ пек пире кунта ӗҫе килсе вакцинаци туса кайни питӗ меллӗ тесе шутлатӑп. Бахтияр Велиев телеоператорӑн кун каҫипе темиҫе тӗрлӗ съемкӑна ӳкермелле. Больницӑна кайса черетре тӑма вӑхӑт ҫук. Ҫавӑнпа та телерадиокомпанине тухтӑрсем килни питӗ лайӑх пулӑм тесе хаклать. Чӑваш наци радиовӗнче тӑрӑшакан Петр Ильин вара сыхлӑх эмелне хӑй тӗллӗн сыватмӑша кайса яртарнӑ. Эпӗ ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче поликлиникӑна карӑм та Ковивак текен вакцинӑна тутартӑм. Ман шутпа вӑл питӗ, питӗ лайӑх шухӑш пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн таврара тӗрлӗ чир-чӗрсем ҫӳреҫҫӗ тата кӑшӑллӑ вирус. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫакӑ шухӑш питӗ анлӑ пулчӗ. Шупашкар хулин иккӗмӗш больницин ӗҫченӗсем малтан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакансемпе тӗлпулу ирттерчӗҫ, тӗрлӗ ыйтӑва хуравларӗҫ. В настоящее время встречаются мутированный вирус. Кӑшӑллӑ чир вирусӗ пӗр вӗҫсӗр улшӑнса тӑрать. Инди, дельта штаммӗсем пур. Ҫавӑнпа та тӗпчевҫӗсем те сыхлӑх шӗвекне ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Кам вакцина пӗлтӗр тутарнӑ, кӑҫал тепре тутармалла. Вакцинӑна шала ериччен эпир ҫынна тӗрӗслетпӗр. Сыхлӑх шӗвекне вӗренӳ ҫулталӑкӗ умӗн туни усӑллӑ, мӗншӗн тесен шкул ачисем, студентсем пӗлӳ ҫуртне кайсан пӗр-пӗринчен чир ертме, киле илсе килме пултараҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем 295 пин ытла ҫын сыхлӑх эмелне шала яртарнӑ. Ку планпа палӑртнӑ кӑтартӑвӑн 50 тулли те пӗрре вуннӑмӗш процентпа танлашать. Тепӗр хут вакцина тутаракансен йышӗ 2594 ҫын. Чӑваш Ен вакцина тутарассипе Раҫҫейри ытти регионпа танлаштарсан 51-мӗш вырӑнта. Талӑкра 75 ҫыннине кӑшӑл вирус чирне тупса палӑртнӑ. 11 ҫын вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Юрий Марков.